Mahosana pajatu tinoza mbali wathu Devi Francis Kani amene anali content creator makamaka anali base ku TikTok kumene amadziwika kwambiri ndi content yake kumeneko. Paja iye malemu Devi Kani anatisiya pa 27 April 2026 after atavutika kwa nthawi yayitali ndi nthenda ya jaw cancer. Ndiye paja chifukwa cha condition yake adapita ku dziko la India kukalandira treatment kumeneko, kumene kunali surgery procedure yokhuzana ndi jaw imeneyo ndi zina zotero mbiriso tinaona amene amavutikira mbali amene ifatu nthenda amene yamuvuta kwa kanthawi kuyambira mchaka cha 2025 ndi pamene no nthenda inafika posauzana kwambiri. Amaoneka kuti nkhope yake even inachita kutupa mbali imodzi, zimachita kuoneka kuti zinthu sizikuyenda, umoyo wake sunali pabwino. Paja mu nthawi imene amakhala kuvutika ku Malawi anakhala akuyenda ku zipatala zosiyanasiyana kusakasaka thandizo kufonse ku zipatala kumeneko amangoona ngati ndi ordinary dzino kuti mwina ndi limene limakhale kumuvuta, ndenso akuti ndithu kunali ma operations osiyanasiyana komano sizinathandize. Zikuoneka kuti atapita ku dziko la Kenya ndi kumeneno amazapangali kumene kuti atapita ku India after atazindikira zonena kuti inali jaw cancer imene imamuvuta. Of course ambiri timakhala kusatira story yake imene zimayendera anali ku India, pa sister wake amakhala akubwera kumazapereka update imene zikukhalira kumeneko, komanso zithunzi zake timakhala tikuona penanso ma video amene amakhala kujambula ma footage amenewo timakhala tikuwaona masamba mchezo mumene amaperekera update. Mwano mwachisoni ndi pamene kumabwera communication yoti malemu Devi anatisiya pa tsiku limene pa 27 April chaka chimene cha 2026. Of course ndikuti atatisiya tinaonanso communication imene imayendera imene amaperekera update yokhuzana ndi dongosolo la mwambo wa maliro mpaka nanoko zafika poti pa 4 May 2026 pamene thupi la malemu Devi Kani limatulukira ku Malawi kuzeratu ku Kamuzu International Airport. Kuchoka pamenepo pamene amatenga thupi lake kupitisa ku Mthunzi mochale mu mzinda umene wa Lilongwe. Andiso tinaona program imene inakhalira dzulo pa 5 May 2026 pamene kunali mwambo ku Mthunzi mochale. After mwambo umenewo ndi kuti anatenga thupi lake kupita ku nyumba kwawo ku area 17 mu mzinda umene wa Lilongwe. Ndi after china chonse kumeneko ndi pamene timaona kuti anyamula thupi limeneli mapita ku muzi kwawo komwero ndi mboma la Balaka. Of course muzi kwawo ndi kuti dzina lake ndi Kachisi TM Samala kumeneko ku Balaka. Iyetu watisiya ali wachichepere kwambiri chifukwa watisiya ali ndi zaka 25. Anali ndithu mnyamata, zinthu zosakoma zosakhala bwino. Maonatu achinyamata akumapita motere simakhala zinthu zowawa kwambiri makamaka kumakolo achibale komanso dziko in general. Pa achinyamata akamapita motere ndiye nkomati kodi amene angatukule dziko ndi ndani? Achinyamata akamapita motere chifukwa apart from content creation iyenso anali student andi amachita bwino kwambiri chifukwa amaphunzira ku university jayo imene imadziwika zonena kuti DMI St John the Baptist. And next year ndiye kuti amene akupanga graduate komano zinthu zake zosayenda zosakoma olompa ngono pomwe. Andino lero ndi pamene thupi lake lalowa m'manda kumene ku Balaka. Ndithu zikhuza kwambiri sizinayende pamene patepese kwambiri akubanja pepese ndithu sister wake amene anali naye mu nyengo yonse makamaka pamene anali akulandira thandizo la chipatala ku India. Tikuzindika kuti akuyenda mu nyengo yowawa kwambiri mwana peni imeneyi ndi Mulungu yekha amene angathe kutonthoza kumene kuti pepese ndithu ndi makolo sizinayende pamene pa kuluza nyamata ngati ameneyi ndi amenenso timakhala tikuyembekezera kuti mwina mawa lino ndi amene anakatha kuzatigwira dzanja komano kumapita mwachonchi ndi zinthu zosayenda zosakhala bwino. Tikuzindikira kuti achibale makolo komanso sister wake yesesa ndi munayesesa ntchito munayigwira muno potengera kuti chimakhala chikonzero cha Mulungu. Ndi Mulungu yekhayo amene amadziwa china chilichonse. Ifeyo timangolandira zimene Mulungu watipasa. Paja Mulungu amapereka ndi kuti anapereka m'bale Devi komanso Mulungu yemweyo ndi wamutenga, so sitingamuyimbe mlandu pa zimenezi ngakhale kuti tikumva ululu komabe china chilichonse tingochisiya m'manja mwake kulino iyeyo ndi amene akudziwa china chilichonse. Komanso ngati dziko anthu akufuna kwabwino anayesesa ndithu kuti moyo wake wa malemu Devi utapulumuka. Tinaona ndithu zinthu zake amene zinakhalira komano nkhani ndi yomweyo kuti sitingamuyimbe Mulungu mlandu, iyeyo ndi amene amakhala ndi chikonzero china chilichonse. Ndi mapepani kwambiri akubanja komanso anthu onse amene mwakhuzidwa direct ndi imfa imeneyi. Ululu umene mukumva patakali panopa sitingathe kuwuzizirisa ndi chauta yekha amene angathe kutonthozani mu nthawi imeneyi. Pepani pameto penepene tingoti mzimu wa malemu Devi Kani upitirire kuwusa mu mtendere. Mwina makosana muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi pamene tikudandaula zakupita kwa m'bale Devi Francis Kani. Ngati ndemangazo zilipo fotokozani comment section uko koma mulemekezanso maganizo anzathu.